2025 kum a ding nisim thalakna. Nilaini, January ni 1. Tuni a ding Lai Siangtho mun: Johan khatna a lian 1, a neu 1 pan 5. Tua nuntakna hong kilangin kote in ka mu uh a, teci pangin note kiangah kong gen uh hi. Johan khatna a lian 1, a neu 2. A thulu: Jesu tangthu. Kate Hanke a kici nu pen a thei a tam khol lo hangin a ciaptehtak numei khat hi. Amah pen sangsia, lungdamna thupuak, sangpi khat a din zawh nang a hanciamte khat, gamthak nasem le kamlawh laphuak khat zong ahi hi. Tua banah 1800 khit lamin England ah Jesu ading nasem khat hi. 1867 kumin a cinak nat mahmah a, a damkang hun sungin kamlawh la saupi khat phuakin khenpi nih suah hi. A kideih tangthu le a kigen tangthu cih ahi hi. Tua la sungah Jesu le ama nuntakna sunga a kizopzia mimal vaitakin pulak hi. Lai Siangtho thubu a kici khempeuh in Jesu mah kawkin ama tangthu gen hi. John in mimal a Jesu tawh bangci kitheih cih laisimte hong phawksakna tawh a laikhak kipan hi. Mit tawh enin ka muh uh leh khut tawh ka lawn uh tua nuntakna thu tawh kisai note kiangah kong tangko uh hi, ci hi. Sawltakpa in hih thu hang mahin Jesu tangthu kong gen uh hi. Tua nuntakna hong kilangin kote in ka mu uh a, teci pangin note kiangah kong gen uh hi. A nung ciangin John in Pasian thu note sungah om, ci hi. Lam khatin gen leng, Jesu tangthu pen eite tangthu zong hi pah hi. Eite zong mimal a Jesu tawh i kituahkhakna ama tangthu gen dinga hong kisamte i hi hi. Hih thu Kate Hanke in kamlawh la tawh na gen khin hi. A nung ciangin khen nih a pha a kamlawh la pen a ngaih mahmah phatna la-in kisa hi. A thu ka gengen nuam hi, ci a, hih thu lui mah kei in ka sa ding hi, ci hi. Kate mah bangin ei pau le ham tek tawh lamdang taka eite hong itin hong pai-a hong honkhia Jesu tangthu midangte kiangah i gen sawn thei hi. Jesu sungah na tangthu bang ahi hiam? Bangci danin nang kiangah hong pai-in hong honkhia hiam? Kong it Jesu, ka nuntakna sungah itna tawh na semin nong hotkhiat manin ka lungdam. Amen.